Hi everyone, today I'm going to show you how you can make butter at home สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นิ่มจะมาสาธิตให้ดูวิธีการทำเนยที่บ้านนะคะ I'm making salted butter, so all I'll need is thickened cream and salt นิ่มจะทำเนยเค็มนะคะส่วนผสมก็จะมี whipping cream กับเกลือ This is my first time making the butter นี่ก็เป็นครั้งแรกที่นิ่มทำเนยเลยนะคะ First of all, you'll need to have a big mixing bowl. The bigger the better in this case, and just pour in 600 ml of thickened cream. อย่างแรกเลยนะคะต้องมีอ่างผสมใบใหญ่เลยนะคะยิ่งใหญ่ยิ่งดีค่ะแล้วก็ใส่ whipping cream ลงไปนะคะ600 มิลลิลิตรค่ะ Using electric hand mixer to whip the cream ใช้เครื่องตีไฟฟ้านะคะตีครีมค่ะ and you're going to keep whipping and whipping and whipping until it's separate and you get the butter แล้วก็ตีครีมไปเรื่อยๆนะคะจนมันแตกตัวค่ะพอผ่านไปประมาณ21นาทีนะคะไอ้ครีมมันก็จะเริ่มแตกตัวค่ะ After 21 minutes of beating the cream start to separate and my hands are falling off. It's getting there. Okay, at this point, I'm going to stop and put the cling wrap over the mixing bowl because it will be more liquid coming out and I don't want it to splash everywhere. โอเคเริ่มจากตรงนี้นะคะมันก็จะมีน้ำออกมาเรื่อยๆนะคะเพื่อป้องกันการกระเด็นนะคะนี่มันก็จะเอาพลาสติกฟิล์มมาคลุมที่อ่างนะคะ Okay, what happening? Oh my god. Oh. Okay. Well, it's not such a good idea after all. Okay, guys. Okay, let's try again. เดี๋ยวลองอีกครั้งเนาะ Okay, after 30 minutes of beating, I've got butter and buttermilk. หลังจากที่ตีมา30นาทีนะคะก็ได้เนยกับ buttermilk นะคะ Now I'm going to take the butter out and put in a bowl of ice water. ต่อไปก็เอาเนยออกนะคะแล้วก็เอาไปใส่ในอ่างที่มีน้ำเย็นจัดค่ะ I've got 300 ml of buttermilk that I'm going to pour in a jar and keep it in the fridge ได้ buttermilk 300 มิลลิลิตรนะคะนิ่มก็จะเอาใส่ขวดแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ Now I'm washing the butter to get rid of the buttermilk Make sure the water is icy cold and you have to do this at least 3 times or until the water is clear ตอนนี้นิ่มล้างเนยเพื่อที่จะเอา buttermilk ออกให้หมดนะคะใช้น้ำเย็นจัดนะคะแล้วเราก็จะล้างอย่างน้อย3ครั้งค่ะหรือจนกว่าน้ำจะใสสะอาดเลยนะคะ Homemade butter will keep in the fridge for 1 to 3 weeks depending how good you wash the butter so you want to wash the butter really good because the buttermilk will make the butter go off เนยที่ทำเองสามารถเก็บได้ในตู้เย็น 1-3 อาทิตย์นะคะขึ้นอยู่ที่ว่าเราล้างเนยสะอาดแค่ไหนเพราะบัตเตอร์มิลค์หรือนมนะคะมันจะทำให้เนยเสียง่ายฉะนั้นเราต้องล้างตัวนมหรือว่าบัตเตอร์มิลค์ออกให้หมดนะคะเพื่อที่มันจะเก็บได้นาน Once I finish with the washing I also make sure that I get all the water out of the butter พอล้างเนยเสร็จแล้วก็พยายามเอาน้ำออกจากเนยให้หมดด้วยนะคะ
If you see a little bit of water, just wipe it off with a paper towel. ถ้ายังเห็นน้ำออกมาอยู่ก็ให้ใช้กระดาษเช็ดออกนะคะ To make salted butter, you can put some salt in at this stage. ถ้าจะทำเนยเค็มก็ให้ใส่เกลือลงไปในตอนนี้เลยนะคะ I use a baking paper to wrap the butter and keep it in the fridge. นิ่มใช้กระดาษไขห่อเนยนะคะแล้วก็เก็บในตู้เย็น So 600 ml of cream give me 227 gram of butter จากครีม600มิลลิลิตรนะคะนิ่มได้เนย227 กรัมค่ะ Thank you so much for watching ขอบคุณที่รับชมนะคะ Please subscribe to my channel. Subscription is free and your support is greatly appreciated. กรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ See you next time. Bye bye. แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ